Nii, Elli on meil viidud sõbranna juurde mängima ja Erkiga me hakkame nüüd kohe autot puhastama. Ma loodan, me saame ka ära pestada. Ühesõnaga, meie eesmärk on ta seest puhtaks teha ja ka istmed tekstiilipesuriga teeme puhtaks enne Erki. Nii et me nüüd lähme õue askeldama, 20 kraadi on. Nii et let's go! Päriselt. Jaa, lähme, tavaliselt. Etteruttavalt saan ka ära öelda, et auto puhastamiseni väljastpoolt ehk pesuni ma üldsegi kodus ei jõudnud. Seda ma tegin mitmeid päevi hiljem ja auto pesulas, aga hakkame auto sisepuhastusega siis pihta. Kõige esimene samm minu jaoks on see, et ma võtan kõik asjad autos siis ära, kõik need kastid, kõik kotid, igal pool sahtlites ja hoiukohtades olevad asjad, ma võtan kõik autost välja. Kui kõik asjad said välja tõstetud, siis ma võtsin ka välja porimatid ja siis need tekstiilist matid, ehk tõesti ma tegin auto kõikidest asjadest tühjaks ja siis tuli Erki mul appi ja tema ülesanne oligi tolmuimejaga kõik istmed, kõik praod, kõik võimalikud kohad mustusest ja prahist siis puhtaks tõmmata. Erki on väga tubli, tema teeb tolmukaga. Ja mina hakkan kohe tegema tekstiilipesuriga. Tekstiilipesur on siin, Kärcheri tekstiilipesur. Ja paljud on küsinud, et mis vahendiga ma teen. Enne ma tegin Kärcheri vahendiga, aga see sai otsa. Ja nüüd on meil siis Saniteki selline vahend. Teen siis lahuse siia prütspuselisse ja sellega kannan peale. Siis on mul seal harjas, pehme harjas, millega ma küürin üle ja siis tõmban Kärcheriga sisse musta vee ja siia paaki siis tuleb puhas vesi ja siia siis tuleb hiljem must vesi, et ma loputan kohe siis puhta veega ära. Ma ei tahaks nagu täiesti puhast vett lõpuks sealt välja tõmmata, aga see on see vahend, millega ma siis pesen. Nagu sa videost nägid, siis ma teengi seda tekstiilipuhastust niimoodi, et pihustipudeliga kannan vahendi peale, siis harjasega puhastan ehk hõõrun ja siis tõmban Kärcheri tekstiilipesuriga musta vee sisse ja samaaeg siis kannan ka puhast vett tekstiili peale ja tõmban sellega ühtlasi sisse. Ja kohe näedki, milline oli esimene paagitäis musta vett.
white flag, waving the white flag. I'm waving the white flag. I'm waving the white Nii, järgmine kogus musta vett. Lähme Kallevara. flag. I'm waving the white flag, yeah. It's my fault. Moving on if you want it. I surrender to you. I'm waving the white flag. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag. Shooting me with words, but I won't let them bruise. Kolmas kord musta vett ära kallata. I will look at you and tell you that I'm alright. Like a ricochet, it will come back to you. Let me tell you, not because my eyes are open, your words will keep bouncing away. And even if you're trying to hurt me, my skin's getting thicker each day. I don't know how you fall asleep at night, knowing that your words are hurtful. Neljas kogus vett. Jube must. Ainult eest istmetusest ja eest põranda pealt. Ma lasin enda autol seest siis mitu päeva kuivada, mul lihtsalt ei olnudki vaja autoga kuskil sõita ja hoopiski teisel päeval võtsin kätte nende mattide puhastuse tekstiilipesuriga ja kummimatid siis pesin maja taga lihtsalt vahendiga ja veega puhtaks ja lasin ka nendel siis terve päeva kuivada. I used to let it in, all the things you said. You try to turn me into somebody else, but it will ricochet. I won't let it bite. I will look at you and tell you that I'm alright. Like a ricochet, it will come back to you. Päev hiljem panin kõik matid ja ka kõik muud asjad, mis mu autosse kuuluvad, omadele kohtadele tagasi. Alustades siis prügikastist, mida ma kasutan iga kord põhimõtteliselt, kui ma autos olen, kuni, ma ei tea, käte desoaineteni välja, nagu näete, panen ka tolmulapi, juhtmed, kõik vajalikud asjad, mida ma kasutan enda autos, panin ma siis omadele kohtadele ilusti tagasi.
nädal aega hiljem ma nüüd hakkan enda autot pesama, sest lihtsalt ei jõudnud too päev. Küll väga korralikult ma teda puhtaks ei pesnud, pigem siuke kiirpesu, aga vähemalt nüüd on auto puhas. Võiks ka kuivatada, aga praegult ei ole aega selleks kahjuks.